Hokibana Hokrabasu, Mahosagum Nungsi Sanana, Leminaduna, Sakot Jiribam district, Oinaba, Amata Oina Hona Ministry, Hina, Minister Yumnam Khemchand of Thungkhre. Wafumasi Yumnam Khemchand, Minister Oiraba Matung district, Lana Satpa, Marke Ahanba Khemchand Oina Ngasi, Jiribam district, Thungkhre, Paumising Hango Wahangi Pakunda, Thungkhre, Minister Khemchand Aduda, Jiribam, Assembly Constituency MLA Asafudin, Jiribam district DCM de Lenga Keta Makok Tongba, official Kiasu Saruyaki. Manipur da thokliba irang asina maram oirga relief camp sing da sangja pham lauriba furup animaki lanjinariba miyam ga Chief Minister Yumnam Khemchand unadunu wari sanaki khongchat adugi matangda Chief Minister Yumnam Khemchand pawmi sing da hai Jiribam asai potential yamna leiba Manipur gi tungam chatta kanaba kya pi ga da balamdam amani madumangna Manipur gi Chief Minister hek oirakpadagi district lana satpa mahaki Ahanba khongchat asi Jiribam oiribani mahangna hai mahausa gi tangdo leitaba phibam hanjil hanaba madu kan honarabasu ngamlaktaba matamdasu Jiribam mapung fana sakhutpa ngamloi maram aduna Jiribam asi mapung fana sakhutpa ngamnaba aikhoi khudimak angamba thakta puna honaminase hojik phurup ani gi marakta ungkhanaduna thajanadaba kya leiriba sigi waroshin mam purakna ba honabada mediana su asoba thaudang la honingi amoromda lamdam asida ingtapa phibam ama purakpa ngamdrabadi Jiribam asi sakhutpada wagani haibasi khangna local club amadi maira paibisingna thabak tawbiu Haukibana Hokrabasu, Purup Masel, Anigi Marakta, Tazanadaba, Lady Basi, Kokanduna, Mausagom Nusisanana, Lemina Nabagi Paugel, Puba, Oina, Jiribam-Da Lakwan Hanasu, Chief Minister Y. Khemchand Makatana Fongdoki. Santi, Poraga Santi, Hamdragati, Progress Jiri, Dukushu, Viaro, Ahanba, Chief Minister Ujabagi, District Lana Sapasi, Ahanba. Maram di Jiri support abayatena. Adu community anigi marakta ukhanaba leiba tuna thajan nadriba potu thajan naba shinbada media gi sinausing asobuda italobiu local club sing through the lebiriba puna samanana Jiri shanti portagadi support payaro haibadu khanbirakanda hogi bodu hogre mangda phataba ama mangre haina khado kanda koi nusi sanana leinabugi adugi message to people laksabani adugi mayam undabo laksabani. Thank you.